Welcome to Seek and Find Podcast. Ekj sie Carolina. Ekj sie Yolanda. Un wie sent twee Frind, waut jleichen Koffe to drinkjen un Gott sien Wuat to studieren. Soo holt jun Koffe, sat junt dol, lot ons studieren. Opp Plautdietsch. Hallo un welkom trigj. Wie räden nu aul von, opp Enjlisch sent doa soo väl bätre Wäaj, een Episode auntofangen aus opp Dietsch. Soo, hieet sikj emma bäta. Daut hieet sikj emma soo, wie sent aul opp Dietsch. Jo. Ons Prädja säd von de aundre Wäaj. Ekj jleew, hee wudd een Quote läsen von opp Huachdietsch, waut siene Elren emma hauden em Hus jehaut. Hee säd, opp Huachdietsch hieet sikj daut veleicht een bät doll, oba daut wia goot. Daut hieet sikj bäta opp Huachdietsch aus opp Enjlisch, oba Na, de Menschen sajen emma, wan dee waut nich de Huachdietsche un de Plautdietsche Sproak kjanen, dee jleewen emma, wie sent doll. Jo. Oba waut jleew wie, wan wie Kjinesen ooda Rusch. Rusch, like, rusche Menschen hia, jo, vetalen? Daut hieet sikj werkjlich soo aus dee, dee sent sikj emma oneenich. Jo. So I guess that's just, it's just what it is, wan wie nich de Sproak kjanen. Jo. Soo, wie haben vondoag twesch mol gaunz waut aundasch. Jo. Aus onse interessaunte Themas, waut wie nu aul äwa haben. Un soo, jo. Mott eena veleicht noch mol vestonen, wie haben nu ons Tiet hia nich. Jo, exactly. Un soo, nu woa wie ieescht mol gaunz waut aundret. Un wie hauden, soo, dee waut ons aun Instagram following doonen, dee woaren weeten, wie hauden ons dän Box doa een poa Mol oppjemoakt, daut jie kunnen ons Froagen stalen un wie wudden dee proowen to beauntwuaden. Soo, jo. Jo, thanks. Dee sent een bät een Challenge jewast fa ons. Un wie haben nich aule Auntwuaten doafäa, oba de goode Dinkj es, de mieeschte haft de Bibel eene Auntwuat fa. Jo. Wiels wie von de dree Monaten deeden wie Sachen, beste Bibelvarschen un wie säden, well, daut es de Auntwuat. Like, jo, like, wie haben nuscht mea to sajen. Daut es waut de Bibel sajcht un daut es waut wie dan jleewen, nich? Jo, un wie haben uk väl jelieet derch, oh, jo, derch dit noch. Ekj docht, daut wia interessaunt, dee Froagen waut wie kjrieen dan. But daut wia de whole point, like, wie wullen een bät challenged sennen. Jo. Oba ekj haud noch, ekj wia met Brow jewast. Ekj säd noch, daut ekj hop, wie kjrieen Froagen, waut ons wudden een bät challengen. Jo, wie sent fast aun de Mank. Yes. That's okay. Well, that's what we want. Jo, so. Korrekt. Well, un daut Dinkj es, daut moakt ons sieekjen, nich? De Auntwuaten sieekjen en de Bibel. Jo. Un wan wie bloos maklich sent, wua wie sent, dan eenjemol wie vejäten von, wie motten sieekjen, ooda even een Grunt haben, wuarom jleew wie waut wie jleewen, nich? Korrekt. Soo, wan wie Froagen soo dit oppkjrieen, ooda waut ons jefroacht woaren, daut moakt ons denkjen. Denkjen un de Auntwuat uk sieekjen, wuarom jleew ekj daut, ooda waut sajcht de Bibel von daut? Korrekt. Un soo. Jo, soo, lot ons aunfangen. Okay, de ieeschte Froag, waut wie kjrieen, es, ekj hab mie daut aula opp Enjlisch oppjeschräwen, jo, soo. Ekj uk. Daut ekj daut waut kaun opp Plautdietsch. Ekj kaun nich opp Plautdietsch schriewen. Opp Enjlisch es de Froag: How do you start going to church if it is against your mindset? Soo, woo fangst du aun, no de Kjoakj to foaren, wan daut jäajen dien Jedajchtnis, waut es Mindset opp Plautdietsch? Jäajen diene Jedanken, nä, Jedanken wudden Thoughts sennen. Jo. Well, daut es een Mindset, jäajen dien Gloowen meist, jo, wan Mindset es, like, du hast die waut enjestalt, daut es waut daut es. Jo. Like, jo, ekj weet nich, haud ekj nich mol een Plautdietsch Wuat krakjt fa daut, oba anyways, ekj jleew, de mieeschte wudden probably doa aul een bät weeten, waut daut meent. Let me see, denkj, kaun nich mol läsen. Ekj see, kjikj hia no ons Translator, waut wie fa aundre doonen. Denkjat? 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 Ekj weet nich. Jo. Ekj weet anyways nich, waut daut meent, no. Plautdietsch, soo, Mindset. But yeah, like, daut es eefach bloos waut wie ons haben enjestalt, jo. Ooda soo, wie haben ons daut soo selfst jesajcht, daut daut es waut wie jleewen doonen, nich? Jo, soo, woo doo wie no de Kjoakj foaren, wan daut jäajen ons? Well, fuaz daut ieeschte waut mie biefoll deed, wia Reema 12, Varsch 1 bat 5. Un wie säden aul, nu dit, daut es bloos waut daut es, nich? Jo, jo, daut wia eene Sach von Auntwuat. Eene Auntwuat. Oba ekj wull daut hia opp Plautdietsch läsen, mott sennen, woo lang mie waut dieren woat. Anyways, daut sajcht es dit. Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt uk, jun Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen. Un stalt junt nich soo han aus dise Welt deit, jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, een jieda eenem: Denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, oba schazt junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Soo aus wie aun eenen Kjarpa väl Jlieda han un de Jlieda oba nich aula daut selwje to doonen han, soo sent wie väle een Kjarpa en Christus, un uk unjarenaunda sent wie Jlieda aun eenen Kjarpa. Yeah, so daut pretty much beauntwuat daut. But wie räden doavon, een Deel von onse Froagen, wie met deselwje Auntwuat meist emma wada trigjkomen, ooda wie kjennen meist emma wada trigj met deselwje Bibelvarschen. Yeah, aha. Et wieren mea aus eene Froag, wua wie trigj no some Varschen kjennen. Yeah. Waut ekj denkj es, like, ekj weet nich krakjt, like, ekj weet nich krakjt waut dise Persoon, like, waut an trigjhoolen deit von no Kjoakj foaren, because daut kaun sea väl veschiedne Dinja sennen. Un ekj feel mie soo en dise Tiet. Well, daut sent veleicht uk aul, oh jo, soo waut. Oba nu en dise Tiet hieet eena daut soo väl, daut dan kjliene Dinja, waut dee trigjhoolen doonen von de Kjoakj, no de Kjoakj foaren. Un soo Dinja, waut nich mol, ne, waut saul ekj mol sajen, nich mol werkjlich ne Meenunk haben, von de Kjoakj wajch to bliewen. Von de Kjoakj wajch to bliewen. Wäajen de Dinja, waut eenem aufhoolen doonen, sent daut Dinja, waut die woaren raden. Ooda sent daut Dinja, waut du die bloos hast soo väajestalt, daut mott wie doonen, om daut wie jerat woaren. Ooda sent daut bloos een Set von Räajlen, waut wie jleewen, waut wie haben soo sea en ons Kopp nenjepräacht, daut wan daut nich soo un soo un soo es, dan es daut oajch un dan foa ekj nich no Kjoakj. Jo, krakjt. Wäajen, ekj säd aul daut, wan onse Kjoakj haud een poa Sindach trigj, de Prädja haud ne Bootschoft bloos wäajen daut, un ekj docht, un wie foaren nich mol no ne dietsche Kjoakj. Ons Prädja es, like, hee es en Oklahoma oppjewossen, soo hee es gaunz Enjlisch. Un ekj docht bie mie soo, hee haft kjeen dietschen Background, ooda jo, soo Hinjagrunt, hee kjant nich Dietsch. Un daut pausst oba krakjt doabie, woo wie Dietsche daut foaren haben. Doa sent kjliene Dinja, waut ons aufhoolen von de Kjoakj. Bloos wäajen wie denkjen soo, wie denkjen, daut es nich rajcht. Un jo, wie finjen daut noch nich mol en de Bibel, daut daut rajcht ooda oajch es. Un soo, aun siene gaunze Bootschoft, wie wäajen daut, ekj docht bie mie soo, wan ekj kunn, ekj wudd jlikj daut dee Plautdietsch wia, dan wudd ekj junt bloos doa hanstalen. Daut es soo fein, de Reminder, en ons daut wada denkjen jeholpen worden, daut es nich, woo de Kjoakj von bennen sitt, daut es nich, waut fa kjliene Benkj wie haben, daut es nich, woo väl Lichta, woo väl Fenstren doa sent, ooda aus wie Maun un Fru un, well, Famielje toop sitten doonen, ooda uteneen sitten doonen, ooda soo, like, daut es nich no waut wie sellen kjikjen. Krakjt. De Kjoakj un daut, dee Dinja, daut es nich waut de Kjoakj es. Jo. Daut sent wie aus Breeda un Sestren aun Harn. Jo. Un soo, hee säd uk, like, hee, am docht daut noch, ekj docht bie mie soo, daut wie onbedinjt een Dinkj, waut ekj jleew, waut mank de Dietsche foaren es. Hee, am docht daut noch, waut hee junk jewast wia, daut de Kjoakj wia uteneen jegonen, even. Bloos wäajen dee hauden de Kjlia von de Benkj sikj jechanged. Un daut haud soon grootet jejäft, bloos wäajen daut de Kjlia von daut Zeich, daut de Kjoakj wia uteneen jegonen. Un dan, Go ahead. Un dan jleeft hee bloos mol, like, woo, like, de Kjlia Zeich, dee woat ons nich raden. Jo. Un daut sent bloos Opinions. Ekj weet nich, waut wie Opinions opp Plautdietsch wudden sajen, oba aun siene Bootschoft wia jäajen Opinions, ooda Dinja, waut ons wichtich sent, waut ons raden doonen. Which bloos een Dinkj es. Jo, krakjt. Un daut es bloos Jesus. Aha. Un wan wie aun am jleewen doonen, nich? Un wan wie aun am jleewen doonen, jo, daut sent Dinja, waut wie woaren doonen, wan wie am nofoljen un aules. Oba daut sent soone kjliene Dinja, wua wie ons nich mol sellen wäajen oppräajen. Krakjt. Un ekj weet daut daut soo väl Menschen, wan daut nich soo un soo un soo deit, ooda waut jedonen, ooda woo daut sitt, ooda waut emma, dan es daut schlajcht. Dan es daut eene Sind. Jo, daut es von de Welt. Dee wudden daut automatically eene Sind nanen. Jo. Un wan see daut uk nich mol enne Bibel finjen, aus daut eene Sind es ooda nich, oba daut haft een Deel to doonen met, waut heet conviction opp Plautdietsch? Eene Monen? Jo. Daut es, wan de Heilje Jeist een monen deit. Un wan wie aula soo veschieden sent, wie denkjen aula veschieden, doawäajen sent doa soo väl veschiedne Kjoakjen, un ekj saj nich, daut eene Kjoakj bäta es aus de aundre, soo lang aus doa äa Grunt sikj aun Jesus hoolen deit, daut hee es de eensje Radunk, daut wie kjennen aunkomen. Un doawäajen sent doa soo väl veschiedne Kjoakjen, wan wie veschieden sent doawäajen. Jo. Oba ekj saj emma, wan du die jemont feelst von irjentwaut, daut du die feelst, soo Gott well ha, du saust dise Dinja doonen, un du deist dee, wan du west am jehuarsom sennen, dan doo daut. Oba doo nich dee Dinja doaropp, daut du jleefst, du motst dee doonen, om daut du woascht jerat woaren. Jo. Like, wan daut kaun een Gott woaren, nich? Jo, daut kaun, du kaust daut soo huach häwen, daut du daut aunbäden deist, un daut du soo west. Daut du daut wichtja meist nemst aus irjent waut. Un wichtja aus de Jesellschoft met Gott, waut wie sellen haben, nich? Un ekj jleew, Reema 8, Varsch 6 un 7 sajcht daut, like, daut rät krakjt von dit. Daut sajcht soo: Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschäftigt, fa däm meent daut de Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa däm meent daut Läwen un Fräd. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Ouch. Jo. Wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es un uk nich kaun, wan daut uk noch well. Wow. Soo daut, jo. Okay, daut well sennen. De Bibel haft de Auntwuat, jo, de baste Auntwuat doafäa. Soo, daut sajcht ons bloos soo, jo, waut emma dise Persoon, de Uasoak, wäajen waut dee froagen deed, veleicht es doa noch kjliene Dinja. Un daut, I guess, something, wua see woaren motten met schaufen. Jo, exactly. Oba daut waut miene Auntwuat wudden wäajen sennen, wäajen. Well, un noch een Dinkj es, ekj jleew, väle Menschen hieren opp met no de Kjoakj foaren, ooda dee foaren nich mea no de Kjoakj, wäajen doa foat wäa no de Kjoakj, waut an wee jedonen haft. Jo. Un oba daut Dinkj es, wie motten doaraun denkjen, daut wie sent aula Menschen un wie woaren Fäla moaken. Jo. Un Gott sajcht, wie sellen vejäwen, soo aus hee ons vejeft. Jo. Un wan wie ons Gloowen un ons Vetruen opp de Menschen buen, daut es, wan wie een Hus opp dän Saunt buen. Jo, krakjt. Ekj jleew, daut es een grootet Dinkj, waut Menschen aufhoolen, daut von dise Deel von Kjoakj es, irjentwäa haft äa Vetruen vebroaken. Jo. Un dan woat äwa de Kjoakj jerät, un doa steit äwa de eene Persoon, waut daut jedonen haft. Un dan woat de gaunze Kjoakj aufjesajcht. Un dan, jo. 'Cause, like, daut, wäa emma aun Instagram es un de Trends emma de Link komen met de Reels, I don't know if du daut hast jeseenen, but de Kjoakjen doa nu lately soo väl dän Trend, wua dee daut Trust, na, wua dee sikj sellen faulen loten un sellen Vetruen haben aun de Persoon, daut dee waut an catchen. Un dan loten dee sikj äwa de Kjäwel doaropp, daut dise aundre Persoon waut an catchen. Un dan rant dise aundre Persoon äwa no eene Kamera un sajcht: "Nich aun Menschen vetruen. Jo. Jie sellen aun junt, aun Jesus vetruen, komt no de Kjoakj." Well, daut es waut daut es. Jo. Wan wie ons bloos aun de Kjoakj buen doonen un aun de Menschen, waut doa foaren, wie woaren, we're gonna be let down. Jo, also, wie woaren, na, disappointed, well ekj sajen, jo, oba daut es uk nich Plautdietsch Wuat. Well, wie kjennen bloos nich opp Menschen buen. Wie motten opp Jesus buen, wiels hee es de eensja, waut doa nich endat. Krakjt. Hee es de selwja von jistren, vondoag un morjen. Un fa emma, nich? Jo. Un soo, wan wie nu ons bloos opp Menschen buen, daut woat ons noch nich aunbrinjen. Krakjt. Soo, dan, jo, dan jleew ekj, sell wie bloos aula tus bliewen, wiels jo, wie tus auleen, jo, Kjoakj han. Wan wie kjennen, wan emma wie wellen met Gott Jemeenschoft haben, jo, haft hee daut opjemoakt. Bloos daut es, hee sajcht, de Bibel sajcht, daut es wichtich, daut wie aus Kjoakj toopkomen. Un wan hee rät von Kjoakj toopkomen, wie aus Menschen nich. Hee rät nich von Jebied, ooda waut daut Jebied daut haft, ooda waut de Kjoakj daut von haft. Jo. Hee rät von ons aus Menschen. Un dan noch, ekj hab mie noch oppjeschräwen, Hebräa 10, Varsch 24 un 25. Un opp Plautdietsch sajcht daut: Well wie toophoolen aun ons unjarenaunda aunspornen un goode Woakjen Leew to bewiesen. Von de Vesaumlungen wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot to spräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Jo. Well, de Bibel haft bloos de baste Auntwuat. Jo. 1. Timotäus, es daut, woo wie daut sajen opp Plautdietsch? Jo. 3, Varsch 15 uk. Halpt ons uk doa fresch denkjen. Ekj woa dän mol haustich opp Enjlisch hia läsen. But if I should be delayed, I have written so that you will know how people ought to conduct themselves in God's household, which is the church of the living God, the pillar and foundation of the truth. 3 Varsch 15, nich? Soo daut wie, wan mie doa sull waut mankomen, daut du dan weetst, waut doa en Gott sien, woo? Hushoolt? Hushoolt? Jo, daut es een interessauntet Wuat. To doonen hast. Daut es dän läwendjen Gott siene Jemeent, wuaropp de Woarheit steit un uk jesteit. Jesteit woat. Jesteit woat. Jesteit woat. Oba daut meent emma en Gott sien Hus, daut es opp Enjlisch sajcht daut God's household, soo. En Gott sien Hus toopkomen. Soo, daut rät bloos wada von daut wie sellen toopkomen. Jo, un dit sent bloos een poa Varschen, wua de Bibel von rät, woo wie sellen toop Jemeenschoft haben met unjarenaunda. Un ons aunspornen un Moot moaken. Korrekt. Oba wie dochten soo, dise wieren paussent fa. Jo. Na jo, go wie ons no de näakjste Froag. Wie haben soo väl Froagen, ekj denkj, ekj hab aul soo väl Tiet aunjespent, oba. Anyways, tweede Froag wia, wua kjrie wie, wua wie kjennen eene plautdietsche ooda eene huachdietsche Bibel kjeepen kjennen? Well, wan irjentwäa en Mexiko wont, doa sent je de dietsche Bieekjastuaren, dee sellen dee haben. Jo. En Kanada, ekj weet, well, ekj sie bloos bekaunt met Manitoba area, jo, nich? Soo, ekj uk. Doa soo en Winkler, en Steinbach, jleew ekj, es uk een Stua, wua de plautdietsche Bibeln sent. Wie fungen plautdietsche Bibeln aun Amazon, oba dee wieren, waut weetst du, dee wieren utjekoft. Dee wieren utjekoft. Huachdietsch wudd wie jo leichta wua online kjeepen kjennen, oba Plautdietsch es noch nich soo bekaunt. Jo, un dan Huachdietsche uk, like, dee wudden uk aulawäajen, wua de dietsche Bieekjastuaren wudden sennen, wudden de huachdietsche Bibeln uk haben. Un ekj well äwen mea sajen, een groote Bieekjastuaren, doa es eene jratre Staut ooda soo, waut doa mea Sproaken Bibeln haft, daut eena dee doa äwen noch waut kjeepen kaun, wäajen Huachdietsch es bloos eene Sproak, waut doa, na, daut es eefach eene Sproak jewast. Plautdietsch es mol eene oppjemoakte lota. Well, nu, jo, nu kjemt daut met woo daut to schriewen un läsen un aules, soo, nu es daut, ekj jleew, daut mol officially eene Sproak. Eene Sproak, ooda jo, foadich jemoakt, daut daut eene Sproak es. Un waut Translation, wie wudden, waut fa eene Äwasatunk wie wudden recommenden, wiels ekj kjan bloos Martin Luther King, 'cause, like, aul de huachdietsche Bibeln, waut ekj kjan, sent bloos von Martin Luther. Un dan de plautdietsche, doa sent twee Stekj, waut wie von weeten, oba ekj weet nich, aus dee aul beid en Buak jemoakt sent. Korrekt. Un wan jie de Bible App en jun Phone bennen haben, doa sent twee veschiedne Translations von Plautdietsch. Wie haben bloos noch nich kunt utfigren, wäajen de eene, dee sajcht PB, un daut meent plautdietsche Bibel. Un de aundre sajcht PB JHJ. Jleew jo, daut sent de latste. Un doa hab wie noch nich kunt utfigren, waut dee extra meenen. Oba dee läsen sikj om een bät veschieden. Like, dee, jo. Krakjt soo aus de enjelsche, wua sikj een bät veschieden. Wesse Varsch ooda waut emma wie haben ons oppjesajcht, vestonen wie bäta. Un dise, waut wie jewant sent, waut wie hia en de Bibel, I mean, en Buak haben. En Buak haben. Un wan wie oba wesse Varsch en de aundre Äwasatunk läsen en onse App, dan kjenn wie daut bäta vestonen. Jo. Soo, krakjt soo aus met de enjelsche uk. I mean, Enjelsch haft bloos sea väl Äwasatunk. Soo, but jo, Plautdietsch, un de plautdietsche hab ekj soo vestonen, dee es von de huachdietsche Martin Luther. Martin, jo, aha. Soo, jo, soo doa sent nich soo väl, daut es nich werkjlich uttoläsen. Soo, jo. Bloos de eene waut wie Oba wan irjentwäa aundre Ideeen haft, ooda irjentwäa lot ons weeten. Jo. Wie wudden jlikj soo väl Information rutjäwen aus wie kjennen, wan irjentwäa enne Bibel fält. Korrekt. Un ekj saj nich soo, wan ekj uk hab een gaunz Huachdietsch, well, nich, ekj mott nich sajen, hab gaunz Huachdietsch, oba wie musten lieren läsen Huachdietsch, oba ons woat nich jelieet waut wie doa läsen doonen. Soo, even though ekj hab de gaunze Schooltiet eene huachdietsche Bibel jehaut, ekj hab nich jelieet von veschiedne. Un uk nich mol jelieet de Sproak räden. Ekj saj emma, wan mie wäa froacht, daut ekj Huachdietsch kaun, ekj saj bloos fuaz nä. Jo. Wan ekj daut uk aula läsen kaun un ekj kaun uk best vestonen, oba toom eefach met mie romdriewen, oh no. Wäajen, waut wie dan en Kanada wonden, ekj haud doa aul huachdietsche Frind. No, daut deed nich. English, please. Yes. No, ekj kaun daut, ekj jleew, ekj wudd foadich woaren noch, wäajen ekj sie gaunz Huachdietsche School derchjegonen. Oba jo, ekj bruck daut nich mea, soo, daut es nich mea soo fresch. Oba ekj jleew, ekj wudd daut weens noch vollbrinjen, oba jo. Enjlisch es leichta fa mie to vestonen un läsen, soo. Näakjste Froag. Doo wie dän säwenden Dach aus Sabbat hoolen? Nä. No, nich wan wie doano kjikjen daut Sindach de ieeschte Dach von de Wäakj es un Sindach de latsta. Ekj wia soo opp, ekj docht emma, Sindach wia de säwende Dach. Na jo. Oba wan wie aun ons Kalenda kjikjen, dee es nich. Un wan wie nu de Bibel läsen doonen, dan es Sindach uk nich de Sabbat. Dan, daut es uk nich de säwende Dach en de Wäakj. Un soo, ekj haud actually waut wäa een Trigj, wua ekj noch twieweln deed äwa dit, wua, like, wuaha doo wie Sindach aus Sabbat hoolen, ooda wuaha wie dän Sindach aus een Sabbat hoolen, wan daut nich de Sabbatdach es. Jo. Un wie sent oba, like, de gaunze Welt deit daut meist krakjt soo, like, Sindach es de Dach, wua de Kjoakj es, un Jo. daut meist krakjt dan, waut fa Relijoon du nu aunchecken doonen deist, dee haben aun de Sindach äare Kjoakj. Un oba ekj sach een Maun, waut uk dit jefroacht wort, wäajen waut hee aun de Sindach deed Kjoakj haben, wan de säwende Dach aun de Sinnowent wia un daut de säwende Dach de Sabbat wia. Un ekj jlikj am siene Auntwuat. Hee säd, jo, de säwende Dach es Sinnowent. Oba hee haud sikj entscheiden, aun Sindach Jesus to aunbäden, ooda, like, Kjoakj hoolen, aul daut, wiels Jesus aun Sindach es oppjestonen. Soo, ekj jlikj am siene Auntwuat doawäajen. Un soo, ekj jleew, daut es uk bloos eent von soone Dinja, wua wie, opp Enjlisch saj wie, it's not a salvation issue. Et es nich een Dinkj, waut wie motten doonen, om jerat to sennen. Et es bloos een Dinkj, waut wie veschieden äwa feelen doonen, I guess. Un uk de Bibel sajcht, wie sellen Fräd hoolen, nich? Un soo, wan wie daut aul seenen, daut aul daut äwaje, ooda aul de äwaje Menschen, dee hoolen daut aun Sindach, un wie wellen nu jäajen daut aules stonen, un nu saul daut aun Sinnowent sennen, wiels aundasch es daut oajch. Un wan dan denkj wie, waut wie musten doonen, om jerat to woaren, dan woat daut eene aundre Sach sennen, oba daut es nich. Daut, like, daut es bloos een Dinkj, wua wie ons veschieden äwa feelen doonen un Un daut es uk wada, waut mont de Heilje Jeist. Krakjt. Jo. Well hee haben du sust Sinnowent ooda Sindach. Ooda even een aundren Dach en de Wäakj. Jo, well, ekj jleew, wie kjennen daut eenjsten Tiet en de Wäakj doonen, ooda eenjsten Tiet een Dach, even bloos Sindach es doawäajen een gooda Dach, wua wie ons kjennen to Sied saten un uk met onse Jemeent toop doonen. Ekj jleew, daut wia miene Auntwuat doafäa. Jo, mie, ekj saj bloos, like, fa mie, daut es nich een stumbling block, ooda, like, daut es nich waut mie nich woat raden. Jo. Wan ekj daut nich aun de Sinnowent doo. Un ekj wull uk sajen, like, soone waut doa doonen, like, ekj hab nich, like, irjentwaut jäajen dee. No. Wan dee entscheiden daut aun Sinnowent to doonen, daut see, like, daut sent bloos Dinja, wua wie opp Enjlisch wudd wie sajen, disagree, agree to disagree. Jo. Like, sie met envestonen, nich met envestonen. Jo, jo, krakjt. Un wäajen daut es bloos eefach nich daut gaunz Wichtichste, nu to foljen. Daut es bloos, wua wie ons feelen jeroopt, nu jehuarsom to sennen. No. Jo. Näakjste Froag es, aus wie doonen Yahweh dise Persoon schreef Yahweh, oba Yahweh meent Gott. Un aus wie Yahweh siene heilje Doag fieren doonen. Soo aul dee, un onse Froag wia fuaz bloos woonen. Wäajen, jo, wie woaren de Froag beauntwuaden met noch eene Froag. Wäajen doa sent een Deel. Oba wie hauden uk bloos Bibelschreften. Jo. Toom bloos daut beauntwuaden. Wäajen, jo, doa sent sea väl Holy Feast es waut wie doa opp Enjlisch dan nanen. Well, un krakjt vondoag es Pinjsten, nich? Jo. Wie musten ons Tiet nämen vondoag, toom dit doonen, wiels ons Läwen es bie drock. Yes. Un soo, anyways, waut fa Bibelvarsch haudst du daut ieeschte? Matäus 5, okay, 17. Matäus 5, 17 bat 20. En miene Bibel es daut eefach, jo, de Titel? Titel? Gott sienen Wellen em Jesaz, jo, sea iernst nämen. Ekj woa daut hia läsen opp Plautdietsch. Denkjt nich, daut ekj jekomen sie, Moses sien Jesaz un daut, waut de Profeeten jelieet han, to nuscht to moaken. Ekj sie nich jekomen, daut äwa Sied to brinjen, oba daut to erfellen. Velot junt doaropp, soo lang aus Himmel un Ieed stonen, woat nich de kjlansta, waut? Buchstow? Buchstow? Buchstow. Ooda Punkt vom Jesaz jestrikjt woaren, bat daut aula erfelt es. Wan irjentwäa daut kjlanste Jeboot opphäft un de Menschen soo lieet, dee woat em Himmelrikj aus de jerinjsta to stonen komen. Wäa de Jebooten oba helt un lieet, woat groot sennen em Himmelrikj. Wiels dit saj ekj junt, wan june Jerajchtichkjeit nich woat bäta sennen aus de Schreftjelieede un Farisäa äare, woa jie niemols en daut Himmelrikj komen. Soo, daut was, like, well, Jesus sajcht hia, daut hee es jekomen, nich toom Moses sien Jesaz un daut de Profeeten jelieet han to nuscht to moaken, oba hee es daut jekomen toom daut erfellen. Krakjt. Un ekj wudd noch Galata. Galata 3, Varsch 10. Es daut, wua du han west? Wie wellen ons noch aule Städen Tiet nämen. Jo, wie haben nich Tiet fa daut. Jo. 10 Varsch derch, Galata 3, Varsch 10 derch 14. Wäa sikj opp Woakjen ut däm Jesaz velat, es unja dän Fluch, wäajen de Schreft sajcht: Veflucht es jieda eena, daut felt sikj funny daut to läsen, dee nich aules helt un deit, waut em Jesaz jeschräwen steit. Daut es kloa, daut derch daut Jesaz kjeen Mensch ver Gott jerajcht es, wiels wäa derch dän Gloowen jerajcht es, saul läwen. Daut Jesaz oba jeft sikj met däm Gloowen nich auf. Doa heet daut: Wäa doa deit, waut daut jesajcht, woat läwen. Christus haft ons loosjekoft von däm Fluch, dän daut Jesaz äwa ons brocht, doaderch daut hee dän Fluch opp sikj neem, wiels daut steit jeschräwen: Wäa aum Kjriez henjt, es veflucht. Amen. Soo daut Abraham sien Säajen derch Christus opp de Velkja komen deed. Un soo ha wie dän Jeist jekjräajen, dee ons vesproaken wia, wan wie jleewen wudden. Ekj hab bloos trigj nu, wua, like, väle Menschen wellen noch nu gonen no de oole Jesazen, oba doa haud Gott an dan jejäft fa ne Uasoak, fa dee Tiet, waut daut dan wia. Jo. Un ekj saj uk daut, like, daut aule Jesazen schlajcht sent, nu noch no to gonen, bloos wan wie doa opp buen, wie, soo aus daut hia sajcht, like, wan wie opp dee buen wellen, dan go wie veloaren, because, jo, Gott, Jesus haft dan, aus Jesus siene Oabeit fa nuscht wia, because hee hunk aun dän Kjriez. Un hee haft daut opp sikj jenomen un hee haft daut erfelt, sajcht hee. Krakjt. Un wan wie daut nich wellen trigjnämen, dan meent daut bloos soo väl, daut wie nämen daut nich aun, waut hee fa ons aul jedonen haft. Krakjt, jo. Soo. Un dan wada noch Galata 4, Varsch 10 derch 12. Jie hoolen junt aun besondre Faustdoag un fieren Nieemon un aundre Joarestieden. Ekj fercht, auf aul miene Mieej un Oabeit bie junt nich es vejäfs jewast. Breeda, siet doch soo aus ekj, wiels ekj sie soo aus jie. Jie han mie nuscht orrajcht jedonen. Jie weeten, okay, Galata 5, Varsch 10 un 12, jo, soo. Paul sajcht hia bloos daut hee es uk soo aus ons jeworden, like, hee wia een Jud. Jo. Un hee vefolcht de Christen oba. Un nu wia hee oba soo aus de, na, Jews and Gentiles, es een Gentile. Jo. Un soo, hee wia nu eent von ons, un hee well ons bloos Moot toospräakjen, nich ons aum Jesaz hoolen. Un, krakjt. Un daut, un soo aus hee hia aul säd, daut Jesus siene Oabeit wudd fa nuscht jewast sennen, nich? Un siene Oabeit daut wieda to brinjen, daut daut, krakjt, wudd to nuscht. Jo, daut es daut näakjste Dinkj. Dan hab wie noch Reema 14, 1, 2. Oh, I didn't write that one down. Nä? Reema 14, 1 un 2? Ekj haud hia Reema 14, Varsch 6, but. Oh, okay. Oba 1 un 2 doo ekj uk läsen. Nämt dee opp, dee noch schwak em Gloowen sent, oba nich om äwa äare Meenungen to, ekj kaun nich läsen. Urteil. Like, daut, dee sellen sikj nich oneenich sennen wäajen Dinja, waut doa nich eene Meenunk haben. Jo. Eena jleeft, hee kaun irjentwaut äten, wäarent de Schwaka bloos Jemies at. Jo, daut es bloos Jreens at. Soo, anyways. Daut gaunze Kapitel, daut ieeschte Poat, läst bloos von dolla, bloos Dinja, like, kjliene Dinja, jo, wua wie ons, wan ekj bloos well Fleesch äten un du west well bloos Jreens äten, jo, dan nu best du to nuscht jemoakt, jo, ooda ekj sie to nuscht jemoakt, ooda, krakjt soo aus wie aul säden, wie wudden emma wada trigj no dee komen. Jo. Wäajen daut eefach hia de ieeschte Varsch eefach soo aunfangt, like, don't argue about disputed matters, like, jo, nich junt strieden ooda junt oneenich sennen wäajen soone kjliene Dinja, waut nuscht to doonen haben met, oh, du brukst nu Oarenbommels, ekj doo nich, nu best du domm. Jo, but soo, well, daut es nu wua daut häakjemt, ooda, daut es bloos, jo, de Bibel sajcht bloos, oh, nich doawäajen Oneenichkjeit haben, bloos wäajen soone kjliene Dinja. Krakjt, soo, Varsch Numma 6, waut ekj weet, waut du hast oppjeschräwen, daut wia noch eene Auntwuat fa de Froag. Wäa sikj aun veschiedne Doag helt, deit daut om Gott, deit daut om Gott to ieren. Un wäa äten deit, at Gott to ieren, wiels hee dankt Gott. Wäarent dee, dee nich äten deit, uk Gott dankt un am to ieren nich at. Soo, un toom am to ieren nich at, soo. Jo, daut es bloos, like, wan du die jeroopt feelst, no dise heilje Doag hoolen, dan es daut bloos, dan doo daut to Gott siene Ea. Jo, wäajen dan best du am jehuarsom fa waut hee die jeroopt haft. Oba nich doaropp, nich bloos fa Menschen. Jo, nich daut fa Menschen. Un nich doaropp to hoolen, daut wan de aundra daut nich deit, daut daut dan schlajcht es. Jo. Like, daut es een Dinkj, waut ekj aul soo jelieet hab äwa de latste Tiet. Daut bloos wäajen de aundra daut nich krakjt soo deit aus ekj daut doo, daut meent nich, daut daut schlajcht es. Un buta, well, obviously, wan daut eefach, wua de Bibel ons rutroopt un sajcht, daut dit sent eefach Sinden. Like, daut es eene aundre Sach. Well, ekj saj emma, doa sent witte un schwoate Kapitels en de Bibel, waut ons gaunz kloa sajen deit, waut to doonen, waut nich to doonen. Jo. Un dan sent doa oba soone gray areas, wua wie motten Gott froagen, okay, Gott, waut west du von mie? Jo. Woo, 'cause eenje wudden sajen, Bekjsen haben Brooken, daut es eene Sind. Un oba de Bibel sajcht noch nich, daut daut eene Sind es. Un daut sajcht oba uk nich, daut daut nich eene Sind es, eene Sind es, een Kjleet brucken, jo, daut nich. Ooda, jo, soo. Ekj well hia een aundret Biespel jäwen, oba daut woa wie fa daut näakjste Mol haben. But, jo, soo daut es waut, like, jo, doa sent Dinja, waut du motst Gott froagen, waut west du von mie haben? Un horchen, waut hee von die well. Wan du die jemont feelst, daut du sust Kjleeda brucken, dan bruck Kjleeda. Wan du die Mont feelst, du saust die aundasch auntrakjen, dan trakj die aundasch aun, nich? Like, obviously, doa sent Dinja, wua eena well nich sikj soo auntrakjen, daut meist nuscht bedakjt es, nich? Krakjt. Oba, jo, daut es, like, eena mott sienen Vestaunt uk brucken. Common sense. Aulsoo, daut wudd bloos opp Plautdietsch sajen, common sense. Un soo. Okay. Onse latste Froag es fa nu, aus wie Kjinja haben. Well. Yes. Jo. Beid. Wie haben een Jungkje un hee es, well, mien Maun säd ieescht, "Kaust jleewen, hee es aul meist 2." Un ekj säd, "Psst, ekj well daut nich hieren." Soo jo, wie haben een Jungkje un hee es 1,5 Joa, kjlien bät jäwa, soo. Jo, wie haben twee Girls, eene es 7, eene es 4, boolt 5. Un dan de Uasoak wäajen waut wie aun de Pinjst noch well recording doonen, wie wellen een bät oppcatchen, soo wan ekj aun break go, 'cause ekj sie due en 5 Wäakj. Jo, daut es soo bosich waut doa kjemt. Soo, mau onse dredde kjliene Girl. Soo, jo. Soo, jo, wie haben Kjinja. Un wie woaren hia een Enj moaken, because wie dan soo, daut woat een Episode jäwen met onse questions, un nu woa wie aun daut waut wie haben met een lange answers. Soo, wie woaren leewa twee kjliene Parts moaken, enne Städ een sea langet. Jo. 'Cause ekj weet bloos, ekj sie, ekj well ea een Episode horchen, wan ekj daut soo, daut es nich too lang. Jo, exactly. Wan daut kjarta es, soo. Bat daut näakjste Mol dan. Bye.